Duarbaguri Lakhain Koiratrok constituency ke parlo ethnic village Kajirong hangpi aklampua dimalong inut keng sangaso manager pherang ke tomaphan palut longledet. Pini Duarbaguri Lakhain Koiratrok constituency ke parlo kahora ethnic village Kajirong hangpi aklamalong pherang ke tum kahumri damahut inut keng sangaso ratu gogoi puabang phupen arlo palut longledet. Bangso pherang ke tum kahumri damnang kok alam theke lapuhenlo. Ethnic village Kajirong hangpi aklamalong ko ansi alon kipima pulapen kijui kelang damatum aning arong mapu karbianglong ararapan kepache thangji aphansi damlo. Bonta manager pen pherang ke atuma thengno kaning jeke jong sidak ethnic village Kajirong hangpi along klamalong jong si bangji lepute dipu karbianglong autonomous council along pen permission letter mate kido chewanangji pusi pherang ke atuma phan nang thandun. Tangte bangso teng lepute Methang Karbianglong ke pherang ke atoma phan ke lang plot ason simandetlo. Lapen ke ile tum Karbianglong along anong kache thang nai ke Kajirong hangpi ke anong kijume nailo. Lake Karbia tumsi chepahem phulong nang jia potlo. Sitame non ke keng sanga sosi Kajirong hangpi aklamalong ke chepahem phudet. Lasi lake Karbianglong autonomous council pentong ke pekdet loma. Jongsi pekdet lo lipute Karbia khe ke kijui damlong ji ke long le deta theklo. Athema press media atuma phan aning ke patlut longle inghap anta ingpu longle lasi Karbianglong arat atum koson loke mathaji methang Karbianglong jongsi kijui kelangji aphan awar sai pipe pulotangte sarpi sarpu kibi kithi atum ke konat loki jui dampo munthi damtha lapen ke methang Karbia tumta manager ke claim thek bang aweloma non matha damtha keng sanga so phan kipi aleke Karbianglong press mate pherang ke atuma phan ke lang plot si nang plung phit anlo lasi Karbianglong arat do anta matha part sikha lapen bangso Kajirong hangpi aklamalong kachepa hempu abangke Guwahati asor amen SK Das pusi pangthek ponlong lapen ke Karbianglong autonomous council pensi list kipi pusi pherang ke thengno rata tumpen nang thandun lasi pherang ke atuma phan kelang plot aputhake Kajirong hangpi aklam ahemarlo kupine akehengno asontong ke doma Matangte manager tong arloso ke beng utong pherang ke atuma phan palut long le detma ingti taro ingleng atum phong ni aphong chingro mamai ke paman pon pini thang thang ni phai kripli ningkan surhini rain kora ke thom arni lakhain kora phon nilip constituency MAC angkang tarapong borpung aha waralong ke do ingti taro ingleng atum pen phong ni ke chok aphong chingro mamai ke paman pon labangso chingro mamai ki bi ponang koke Tarapong borpung aha waralong kedo ingti taro ingleng atum arona teng pen kache hangnangji mate kachilur akinang sotpu matha damsi bangso chingruma mai kibi pon pusi pherang ke atuma thengno nang pachini dun lapen edon pen tangka pharo ke thomchirung ponsi bangso ingti taro ingleng chingruma mai paman ponlo lapen anut penta pusar phisar alam theche than apor en ponlo lapen tarapong borpung aha waralong kedo ingti taro ingleng Don proxy kebra hini ahem tundo. Lapen akur kaprek atumta bangso ingti taro ingleng chingruma melong chetong dun. Lapen mepu hemson ingti, kong chun bang Benjamin taro, rap chun bang bura ingleng, dihin rimbang karbilong ri pherangke semsing ingleng pache thang chun bang, biren sing ingti atum pensi bangso ingti taro ingleng chingruma me chepahem phuponlo. Lapen RD dojot pensi chingki chingwai che thana jai mek deng ponlo. Lapen morning asengkan ahut setame ingti taro ingleng chingruma me paman pon bomji pusi ningje ponrinti. Morning asengkan ahut ke lower tarapung sai taro arong along si ingti taro ingleng chingruma me paman pon popusi pherangke thengno than pon. Ladak ini kopi pison sih cingwai pada pon apa? Ini ladak kalau nang lebangan deko piato na. Amin kita ni gino. Militan sih. Kunarong pala din ay. Tapi ladang sepi semua organize lo, ladang sing kita rumah timur lo. Ane kitun dun kitang dun ladang sepi itu saja di soal itu cuma deh. Ladang so along nanti kan ningarong. Mana ladang? Basa taro, nanti dak mai kita kasi mana? Mana nanti tu, kalau kita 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 dupik yang pot.
long si ini sama ni orang fik lah. Dang te ladang so ki seman alu so tulang ke lasom kiru ki thai dum de ta ki khabre tu dum ta do hana tu hanang le kilo pu Ini men mata dam bangga lah ladak nang citong tu nanti teman ke cirak itu tu nak sonte ini mata Kalau kirang video tu memang. pen hala nang citong ande de nanti tu stame citong tu nak sonte mata lo stame halang tum kopi mata pen tu nang citong ande de le la bani Vosaru rong pi arong maising rong parahem chojun karklipon. Pini thang thang ni phai krepli ningkan surhini rain kora ke thom arni lakhain koira trok duar baguri MAC constituency angkang vosaru rong pi arong maising rong parahem chojun karklipon. Labangso chojun karklipon lake bo phong hinilo lapen ke kuru sarbang ke thom lake maising rong phar kangbura rong pi longsing rong phar borwa highwell rong pi relipson rong pi alang litum pensi labangso chojun arklipon lapen ke womut bokan ke mesen pusi kuru sarmai sing rong pharpen than pachini pon pen ke bangso achojun along Halloween pen tan nangche tongdun lake Golaghat district akarbi nili birwar pen ke karbi honghari youth council abitung atum sitame chetangdun pen bang pharo ke thomso se armu chetong pen ke riso ejang atum pen aliralon tapi pon pusi lartasim rong pharpi pen than pon Athema aprang penason kali non ke aron barim atumta aliralon chipidu nang poputa ferang ke thengno than pon Bangso election vote ke chohang amai long same alang le puthon ning je tukang lo la bangso toar ke chun vegji pulo sitame pini ani sitame la bangso toar chun chela nili sitame jo la to same solai lo kapre sitame gari ke nam ji do ba lapu so that unede sitame emergency ponino nili tumason ke delivery case pusitame pon masi pon dunno ki tharun lason che toar henu lo lanon ningkreng bengge asap sub lo mo bare kharo ponte nili tumke toar masi cheleng nunune lase autonomous council ke chari ya ke hai tum hanan stame cm ke hai tum hanan stame chuning ri lo la pen duar bagore em sar phan stame chuning ri lo la bang so toar non ma nang patang pia sonte nili tum ningarong ji pulo lase nang tum phan an si chuning ri dun lo Dengarat ko anak kosto dulu lah bang so toar pen. la bang so toar kosto do piglo athe nili tum kapre ka gari le chohang sitame pharo phodin ta suri si lason se nage endolo alang le tum phan cha matha nangji je labang so ali heno dak pute tayar ko ansi choma jangthu ko ansi choma mubir ko ansi choma ko ansi toar ke no mala ansi li tum ador na ke baat lasi kiduk de tum ke pharo phodin ke pharo phosi piun choji suri si piun e lasi Diringara te kisung gela dakhen lo lase labang so toar jongsi nang bonai pipa me asonte ili tum diringa sor ko anne ki joy wan doji pusinili sini dang Tang dah hula bengan ali ki doko hala ke kar benglong ma Golaghat district lonte. halan bang ke Golaghat district lo hala Golaghat district an sinang claim de lo setame latai si pudu nai ji border lo pulotang te
nili chini da mateng ke border lo pulo tangte konat si border ma ladak si council asor Karbi Anglong sor sitame mesen a development claim dan nangji anlote lake Karbi Anglong lo pu chipang tangdun kring a power dopo jongsi development abang Karbi Anglong bang claim kledet border lo pumat konane kapre ka district pen jongsi development claim dam bom pulo tangte bang akhai tumna parlu oji angring do la pen parlu bom lo non nele tum thek lo temple la bang Golaghat district bang ali puna japna chipa me pik la le tum la Karbi Anglong la dering nang ke lulo pute kopi pase hing noi dalo nele tum thak ta Golaghat lake pudam lo bote council so kelang ke pangkre jima puja le hai athe dipho lom develop lo boy phita to kanu an bang ke lan ke develop ba belang lan thek long le lang la pen mu pen nili pulo ke jongsi develop jongsi Karbi Anglong a hoi along jongsi claim o lo pulo tangte Karbi Anglong asor ime thangalong le puchipun po non ta la non